Fáilte Cordia, my name is Mr. O'Sullivan. Gné-Alt Technoliacht. Model Technoliacht pléig na pointí seo a lenas. An tácht do bhaine le sin, rá faointe dhearfacha faoi sin, rá faointe dhiúltacha faoi sin, molla amháin atá agat faoi sin. An tácht. Is rud tábhachtach Technoliacht. Tá sé tábhachtach an Saol a eáil ó Gné-Alt. Ar nói, tá buntáistí agus míbhuntáistí ag buint le sin. Pointe dearfacha héin. Tá gohan cliste ag beagnach gach duine agus táimid ábalta cumarsáidí dhéanamh ar na meán thoisialta. Ar na meán thoisialta is féidir leat do chúramí agus pictiúr a roinnt le do chairde. An nuas ar sin, má tá tú ag taistil thar lear, is féidir leat teagmhála dhéanamh le do Heileach. Pointe dearfacha dó. Buireann daltaí úsáid as Technoliacht chun rudaí nua a amhlaim. I mo scoil, mar hampla, úsáidimid Google Classroom agus féicimid ar íseán ar YouTube. Cabhraíonn sé go mórlam. Pointe diúltacha héin. Uaireanta tá daoine gafa leis na meán thoisialta. Níl siad ábalta cumarsáidí dhéanamh mar níl na scileanna sóisialta acu. Nuair táimid ag buint an iomarca úsáide as, déanamid dearmid ar na rudaí eile in ár Saol, córá, cáirde agus cólúdar. Pointe diúltacha dó. Tarlaíonn a lán buíocht ar na meán thoisialta agus tá daoine aisteacha ar nidirlín. Seolann daoine pictiúr dó féin chuig daoine aisteacha, mar níl mór an chur amach acu ar rudaí idirlín. Molla amháin. Tá Technoliacht úsáideach ach tá buntáistí agus míbhuntáistí ag buint le sin. Bhuling a bheith cuaireamach ar an idirlín agus gan an iomarca úsáide a bhaint as na meán thoisialta. Slán libh.